دنیا سے جانے والے، میرا سلام لے لے، مدینہ سونے والے۔ Aijja ummot kene nobire fore felaiyó, nobire fore felaiyó de bái. Arkan felaiyóre Bangladecót aiccí, Bangladecóttu Malaysia zaibar cómot buk dhubi dhubi mori zargói. Thík né? Ze zikka barikka zargói. No zargói? Há? Zargói. Ar kissú ere zaiyóre, hono boitta but tut to Allah basaiyóre receive call-ot golaiyóre ar bonnare no maribo, Ruáingare mare de. Jondul baiggar uore, Jondul baiggar fiçor uore dargua taragua bodda zai tuli di. Fissá buzure Jondul baiggar fiçor uore uçí, Jondul baiggare baijjat de, ladi óiye de bóle zourat. Ki abze? Onora hon sai, baf Adom hoó de ibare Allaye meçi loi banaiyé né náki ooin loi banaiyé de? Onorattu ekká mata foribo, ki loi banaiyé de? Meçi loi banaiyé de. Ze meçi loi Adom alaihissalatu wassalamore Allah zate pake banaibo, aijjó no banaya. Ze meçi loi Allah Adom alaihissalamore banaibo, e meçire Adom alaihissalamore banaibar agottú Allaye hoó de, "Ó meçi, inni khaliqum minki khalqa." Ó meçi, tui meçi loiyóre añí hodún insán banaiyum. Tui meçi loiyóre añí hodún ki banaiyum? Hare hoó de? Onorattu mata foribo, hoó de hare? Hoiya hon? Allah saile meçire buzai fare né? Allattú meçire buzaite basa feren laibo, sega feren laibo, duaci laibo? No lage. Allah zate pak Porwardigare alome meçire hoó de, "Ó meçi, tui meçi loiyóre añí hodún mohluk banaiyum. Tui meçi loi banaiyum de mohluk une añí Allar zodi etaat gore, añí Allar gulami gorile, añí Allaye zeén hoi, eén zodi tará duniyair maze sole de óile, adkhaltuhumul jannah, añí Allaye tarare jonnotot diyum." Alhamdulillah. Allah hoó de, "Ó meçi, tui meçi loi banaiyum de insán ine, añí Allar gulami goille, añí Allaye zeén hoi eén tará solile, añí Allaye tarare hoçé diyum?" Zodi tará añí Allar naformani gore de óile, añí Allah zeén hoi eén tará no soli, tarar mon zokka tará zodi sole de óile, añí Allaye tarare jahannamot diyum. Subhanallah. Allaye tarare hoçé dibo bóle? Jahannamot dibo. Eén hoiyér ar zomine Allare hoó de bóle, "Allah, atakhluqu minni khalqan in hum asawka adkhaltahumun nara." Zomine hoó de, meçiye hoó de, "Ó Allah, tui Allaye añí meçi loi eén hodún mohluk banabi niki, ze mohluke tor naformani goille jahannamot dibi? Hattú fusár lodde bái? Hone? Meçiye Allattú fusár lodde, Allah, tui añí meçi loi en hodún mohluk banabi niki? Ze mohluke tor naformani goille jahannamot dibi. Faqala naam. Allaye hoódde, ó, añí Allar naformani goríle tarare jahannamot diyum. En hoónor fore fabakatil ardu. Bái o dustó ar buzurgó, zomine bóle hañda cúru goijjé, subhanallah. Zomine ki gorér? Mato na bái. Zomine? Aiyó ze. Zomine hañdedde, meçiye hañdedde, meçire jahannamot dibo de ine, náki meçi loi banaibo de insanore jahannamot dibo de? Meçi loi banaibo de insanore hoçé dibo de? Ze meçi loi banaibo de insanore jahannamot dibo. Yíanolla bóli hone hañder? Meçiye hañder. Kintu ze insanore jahannamot dibo, insan íba sokka kelat. Ze insanore jahannamot dibo, insanolla meçiye hañder. Insan zibare jahannamot dibo, íba sokka kelat, geram but kelat, henderet kelat, Free Fire kelat, kelafor bol kela sat, 1S bedot thiya marat, íte kidnap gorat, íte suri gorat, íte dhahati gorat, thík né? Mato na ze? Íte né? Yar hoór raita giya, añára ek efzahanar maze biyasanat boiccí raitta. 2ta baijjé de biyasanattú añára uçí di. 2ta bazile fozor faittar ho gonta asé? 2 gonta ari. Efzahana wala bekkún gúmot fori giyói. Eilla eddúr abba onorar mosódor dóil. Eilla net eddúr ode debalo eilla. E tuñraitта betari loi bazai abe sab gúm. Net tán haçiyóre 100 empiyar betari loi giyói de. Suri gorór gorór, mosóide no manor, efzanaye no manor, moktobe no manor de bái. Ze insanore jahannamot dibo, insan unolla hone hañdir? Hé? Jahannam hoódde yián sempol jinis né náki beci kothin jinis? Hoó sai bái. Bái o dustó ar buzurgó, hoódde zeilla kothin óibo goi no bazi. Añáre añí mafile zarate te cátinat. Añáre fataijja mafile añárálla añí ek hát uddá furaiya nái. 3.5 aitté uggúa insán, hédinna Baluhálir kemp furi gelgói de bazi. 15 minitor bútore 1000 gór furi giyé hoódde bazi. 15 minitor bútore zodi 1000 gór furi zai giyé fare, añí uggúa 3.5 aitté insán jahannamot gile fuitte hotón laibo, 1 minit laibo né? Mató na ze? One añí hoiddé yián hoiyó, laibo né? Tóile furai giyé goi, furi sai zaiyum boi. Mone mone en bafi dóile bafagan sóiyi óibo né misá óibo? Kiyá en hoilé jahannamot zaibo de manúic ól, bái o dustó ar buzurgó, eilla táibo né náki aró dhoóñr óibo? Ze? Bái o dustó ar buzurgó, hádis corifor maze asé, ضرس الكافر يوم القيامة مثل أحد. Jahannamot zaibo de beiman ólor uggúa dat bóle Uhudor faár fán óibo. Subhanallah. Ki fán? Mató na ze? Hoó dat? Na, na, mat. Itara fuain tumi disturb de diya. Ei, tuáñra nasta loibo, sáte cózo goi. Sáte bozar goró. Uggúa dat ki fán? Ebela añárattú dat hoó asé? Mató na ze? Beci sede beder goró dúra. Ekkú suare 32 dat zári felaiyum de, ó fare né no hoó? Dat hoó? 32 dat zodi 32 faár fán ó. Ki fán ze? Aiyó. Bái o dustó ar buzurgó, añára tamam duniyar insán ól beggúnottú duwá cíyar mazé ekkán gola sira asé. Sinnó no, no bo? No buzó? Fisóttu duwá cíya asé, dunú cíyar mazé ekkán ki asé? Sinnó no, no bo? Añára Rohingya စကား ma ပြောမယ်ဆိုရင် Mangula. No buzó? E Mangula de, e Mangular mazé ekkán zura asé né? No mato ba? Bekkúnottú asé né? Gura baindóttu asé né? Maiya baindóttu asé né? Bekkúnottú nai? Rosule formadde, bái o, jahannamot zaibo de beiman ólor ek mangulattú bóle arek mangulat zaite 3 din laibo. Subhanallah. Hodin? Hodin? E mangulattú e mangulat zaite zodi 3 din lage óile, 32 dat zodi 32 faár fán óile, furite zut óibo né náki muckil óibo? Mató na ze? Hoó de zetór óibo goi na. Aram óiya. Duniya fán óileyo, óinot furile furai giyói to. Thík né? En hoó de óile, bái o dustó ar buzurgó, والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا. Allah formadde Kuran pakor maze, Kuran pakor 23 farar maze Allah formar, ze manúic ól bóle jahannamot zaibo, eilla manúic únolla jahannamot zonor fore mora hoó de yíanore sumprek gorá no zaibo. Ortát jahannamot zaibo de manúic íba ki nai, moroni nai. Ki nai de? Ki nai? Abar Kuran pakor 5 farar maze Allah formar, كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Allah formadde Kuran pakor maze jahannamot zaibo de manúic ólor sam ekkán furi zonor fore arekkán bodoli dibo, yían furi zaibar fúañti fúañti arekkán bodoli dibo, yían furi zaibar fúañti fúañti arekkán bodoli dibo. Ayat íbar tofsiror maze mufassirin hozrot ókkole formadde, Maariful Kuran buli hoiyóre uggúa boro tofsiror kitab asé, e Maariful Kuranor maze lekédde, bái o, jahannamot zaibo de manúic ólor bóle samore 1 minite bóle 100 bar bodoli diya zaibo. Subhanallah. 1 minite hobar? Mató na ze? 1 minite hobar? 1 minite zodi 100 bar bodoli diya za, moroni asé né? Moroni nai de óile, 1 minite zodi 100 bar, 100 bar sam bodoli diya za de óile, aró formadde Allaye, ولا يخفف عنهم من عذابها. Añára eto no saile ar ki asé, asé ze kauri, ar ki asé? Dekíyo na? No deho. Itara no deho. Deikkó né? Ki? Hé? Sógor uoror fata, lamar fata bazaite 1 minit lage né? 10 sekend? 8 sekend? 6 sekend? 4 sekend? 1 sekend lage né? Ya. Ógiyoi né? Ógiyoi né? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah formadde, banda, jahannamot zaibo de manúic ólore sógor uoror fata, lamar fata bazaite lage de eton foijjonto jahannamot zaibo de manúic ólottu azab loi fela no zaibo, loi fela no zaibo. Eton foijjonto de azab fatol no óibo. Bái o dustó ar buzurgó, mone raikkó. Bái o, duniyair oina, oin fuwai fare de, dóri fare né? Hé? Zok de oinor maze hát golai diyum, oñl golai diyum. Oñl oinor hase gele dua furi zagói, zagói né? Mato na ze? Zagói né? Allah, Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, jahannamor oin bole duniyair oinottún bare 70 guna tez óibo. Subhanallah. Ho guna? Ho guna? Ó Allar banda, Rosulor ummot, duniyair oinor hasat zai no farir, furi zargói de. Oinor hasat zai no farir, tuña uçe de, sóijjo gorí no farir. Banda, jahannamor oin zodi duniyair oinottú bare 70 guna tez, jahannamor oin keéngorí sóbi? Allah formadde, "Fama asbarahum alan nar." Keéngorí sóbi banda? Bái o dustó ar buzurgó, ei jahannam iyanor maze insanore dibo de naki meçire dibo de? Mato na ze? Hare dibo de? Ze insanore jahannamot dibo, ei insanolla meçiye hañder, kintu ze insanore jahannamot dibo, insan ibá zena gorat táigiyoi, insan ibá alga maiyafua loi, alga morotfua loi mili, CMC r ek siçor maze boi, ranlo ran bazai di, Kutub Alomottú Kelatoli Bandujja mela zai, Kutub Alomottú Koksbazar bicot zai, somudorot zai, nuna fanit dub mariyóre gura tuçi, TikTok or maze sóbi saredde maa boin ókkol, TikTok or maze sóbi saredde juwan ókkol. Kemfor musolman beggún dhol báinge bánguli, uzani mas uza bánguriyóre, ruzar idor tarfot din loti ek mas foijjonto kostomot zaiyóre, dhulonor maze dhulila de, gairot kore felaiyó. Ze jahannamot dibo de insanolla hone hañder? Hé? Meçiye hañder, insan kettali tori giyói. Insanore jahannamot dibo de iyanolla meçiye hañder. Aijja insane fore felaiyé, fore felaiyé. Bái ó. Ki só báiya? Añárar nobir nam ki nam? Bekkúne hoó. Iín añí kiyólla usálaidde hoói faro né? Kiyólla usálaidde hoói faro né? Onorá zano de, añí zani. Kintu añárar uththá uçédde fuain ókkole nobir nam fora felaiyé, thík né? Player hoó mori zor de bái. Messi, Ronaldo, Salah hoó foran di feladde fuain de. Nobir hotá fora felaiyé. No niki? Mane? Há? علم ظاہر بھی پڑھا، ظاہر لندن بھی ہوا، مثل عجم فقہ قوم پہ روشن بھی ہوا۔ بت ہندی کی محبت میں برہمن بھی ہوا، بے عمل تھی ہے جوان دین سے بدظن بھی ہوئے۔ Dhaktor Ekbal rahmatullah alaih basa fereng gorer. A musolmanor fua, duniyar hok kela sonna foriyóre, banda dui ekor Inglis hotá zane buli, ikkini gori social media uçiyóre dui ekor hotá hoi farer buli, banda Allare forai felaiyé, nobire forai felaiyé. Thík né? Há? Añárar nobir nam ki nam? Muhammad Mustafa. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde ibá ene ama cúma nobi né naki beci beci boro nobi? Há? Bái o dustó, ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن۔ Wasari hoón niki? No, tuáñra hoddé añára fúni. ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو۔ یہ نہ ساقی ہو تو پھر مے بھی نہ ہو، ہم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam no óito buli, Allaye Allar Allah giribdé buli duniyar maze zahir no goitto, subhanallah. Ze nobilla buli Allar Allah giri Allah zahir goijje duniyait, ze nobilla buli arco, kursi, louhe kolom, jonnot, jahannam, nari, gari, bari, tara, asman, zomin, fahar, forbot, nala, nodi, tamam duniyar kainator bekkín Allah foida goijje de sirif halla buli? Nobi Muhammad Mustafa. Tóile añárar uggwá boro nobi né, cóño nobi? Añárar nobittú guná asé né? Asé? Asé? Ze nobir guná nai, ze nobittú guná nai, ze nobir awal ahér guná Allah zate pake maf gorí di félaiye. قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Ze nobittú bóle guná de nai de nai, óse táliyo Allah bekkín maf gorí di félaiye. Alhamdulillah. Ze nobittú ki nai? E nobi ba, e nobi ba, e nobi ba, ratiya uçí nomaz foitte foitte, nomaz foitte foitte theng fuli zagói. Ki fuli zagói? Sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, onottú guná nai, onottú guná nai. Onottú kiyólla engorí theng fuli zaban gorí nomaz fora forer?" Bái o dustó, nobiye formadde, "Añí Allar cúkuriya adai gorí furai no faijjóm. Theng fuli zargói de eddúr foijjonto Hudar cúkuriya adai no óibo." Thík né? Thík. Ó bái, Ze nobittú guná no táa baade raitbór nomás fori fori théng fuli za fán gorí nomás fora roiyé. Aziya añárattú guná asé náki gunár thalot dhuffiya? Há? Gunár thalot dhuffi baade banda, engorí jahannamoré no dhoro de bái. Allar beci beci buzurg ól fuañitte bóle tahajjud foitto uçíyore, tahajjud foriyore, át tuli dua gorí de, hoódde, "وامتازوا اليوم أيها المجرمون." Ó Allah, tui kiyamotor maçor maze kosurmon ól, tor asami zun asé, únore dhak mari sira gorí felabi de, mone raikkiyo ze. Allah, tui tor asami ólore dhak mari sira gorí felabi de. Allah, añí façaiya asamir dhait uçí né náki toré manoiyar dhait uçí añí de hoi no fari. Allah, tui beci dhor lager, beci dhor lager, ói. Allah, tui añáre tor asamir dhait no tulis buli hoi. 40 bosór ecár nomás loi fozoror nomás foijjí, subhanallah. Ho bosór? 40 bosór. 40 bosór zodi ecár nomás loi fozoror nomás foijjí de óile, aziya añí edde mane sokka kelai kelai zibon hélai gelo de bái. Geram but kelai kelai, Free Fire kelai kelai, 1xBet thiya mari mari nomás no foro de bái. Mosjidor hásar duanor maze boiyore sokka kelai kelai azan funiyore dua nomás foitto no aiyo de bái. Jahannamot dibo de insan ólolla hone hañder? Añár waz mone raká foribo onorattú. Hone hañder? Midiya hañder. Ze insanore jahannamot dibo, iba hone kettalit. Ki asé? Kettalit fori giyé goi, thík né hoó sai? Añárar kemp uanor maze fulic aiyé. Manúic uggwar góror seçáttu giddi dóri, góror bútore góli ítare domdomar uottú lamai señsai, áte thénge hora di, mani ze zeén fare maredde fulic ókkole. Maitte maitte nakottú fáçiyore dóro dóro rokto aiyér, uñth fáçi rokto aiyér, oñl fáçi rokto aiyér, fíçor inti fáçi siri siri rokto neeler, héçe marer. Mari ítare kuñur mara señsa fán señsai señsai garit tuli héçe bozzuta loi urer. Kemp uanor maincé dekí bekkún ítalla hañder dine hañdan, ó bazi, ó bazi, besarare enkén zulum gorer na. Hé, ó bolok ke bekkúne ki gorer? Mató na ze. Kintu zare mari mari, señsai señsai, kuñuror dhoil, kuñur morar dhoil señsai, garit tuliyore bozzuta loi uri uri mari mari garit tuli nizar goi, íte añcer. Íte ki ze? Íte añcer. Buijjó né, hon obosté? Íte zodi añcer dóile fol ne gom? Mató na ze, ze insanore jahannamot dibo, ínolla midiya hañder. Ze insanore jahannamot dibo, íte kettalit fori giyé dóile fol ne gom? Mató na ze, yá nuwa fol uiththé de náki furan fol? Yá to nuwa fol uiththé de, yá bakka yá fol. Zare ze, zar bote te salak kualare ene, kintu báiyo, salak ka nam, báiyo, sokka kelor nam salaki no, geram but kelor nam salaki no. Obuza suduri goriyore lokkó lokkó, miliyon miliyon, biliyon biliyon thiañ giros ói faijje buli salaki nahi hai. Thík né? Thík. Salak kare hoó? Salak kare hoó? الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Rosule formadde, salak manúic óiba zibáye nizor nofsore córiyotor tabe banai, Moutor baador amol cúru gorí fare, moutor baador saman toiyari gore, uska naam hai salak. Thík né? Yárattú moutor baador saman toiyari asé né náki nái? Nái de óile bekuf né salak? Bekuf hon no? Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah. Añárar priyo nobi Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, bekuf manúic óiba zibaye man atba'a nafsahu, ze nizor nofsor tabedari gore, mone zeén hoó eén sole, thík né? Thík. Mone hoór bol kéla, kéla, mone hoór sokka kéla, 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 mone hoór. Añára maya, keéngorer, hanor maze earphone di, átor maze Baidu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone átot loi, Mera Miya, Ulda Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok sai sai mosjidor dháke zargói. Amir sábe hoódde, "Báine azan diyé to." Amir sábe hoódde, "Mamu, nomaz bout bosór foillá to, faida ki faiyó?" Hoór né no hoór, hoó duniya? Beci fori felaiyó nomaz, ki faiyó? Mone zeén hoó eén hoi soli soli, mone zeén hoó eén soli soli, soli soli, soli, acá gorí boi táke, wa tamanna ala Allah, Allar uore acá gorí boi táke. Allah añár guná maf goríbo, Allah añáre jonnot dibo laibo, acá gorí boi táile óibo na? Óibo na? Ehótolla, salak ókkole de bái, jahannamot dibo de insanolla hone hañder? Hone hañder? Hañte hañte bole, فانبعت العيون من بكائها. Meçiya hañte hañte bole, meçittú bole nalkuwa bair óiye, subhanallah. Ki bair óiye? Nalkuwa sino na? Onora tounor maincé no siniba, balla aldol no goró de ítara. Onorare sempol buzái diyar. Iya, Nasuni bái kiyóre faní háidde bútore fanír liyar faiyé, ó Allah diri 20 fut faiyé bole fanír liyar. Ye sob kuch na nalkuwa hai. Nalor faní hoó diri doinor maincé. Añára uttor maincé hoó de nalkuwa. Añára ba mura hañsar maze asé boccót. Usal óibar somoi ó bazi sólat faní ódin théngot baijjé ar goru bodi. Hoó de iyór maze faní nalkuwa asé. Engori goru bodi fóra aní, e hañçu foijjonto murguri kuriyóre thenge faní isi di. Ailla bar niyamot tor, kuar farot, kuar farot boi ailla bát háiye de, kiyór faní? Añí hálagar maincólla hoilam de. Buzó Allah, kiyór faní? Nalkuwar faní di ailla bát háila de. Iín bekkín zomine hañder de. Zomine ki gorédde ze? Ere Nasuni bái, no buzó, 4 insiya bái, 3 insiya bái, 100 fut, 200 fut, 300 fut, 150 fut, 1500 fut mikká mari mari. Ekkere mani hoó de bekkín ki hañdedde? Mató na ze, hotodin hañdibo? Allar nobi formadde, hádisor maze formadde, وهي تجري إلى يوم القيامة. Zomine bole insán ókkololla kiyamot aiyé foijjonto hañdat tákibo. Subhanallah. Hotodin hañdat tákibo bái? Kiyamot foijjonto añárálla hañdat tákibo meçiye. Aijja ze meçiye kiyamot foijjonto añárálla hañdat tákibo. Ei insánor sókor maze faní nái. Ei insánor sókor maze faní nái. Ei insánor átor maze tosbi nái. Ei insánor zefor maze miswak nái. Ei insánor gat maze jubba nái. Ei insánor zainor maze dari nái. Ei insánor kualor maze soida nái. Ei insánor théngottú mosjidot za nái. Asé? Nái. Hé? Nái. Sókor faní no nelodde bái, no hañdodde bái. Mone raká foribó, añára hañdura nobir fuain, hañdura nobir ummot, thík né? Thík. Mató na ze? Thík. Añárar nobi ekka ekka hañdoiya né beci hañdoiya? Beci hañdoiya. Hé? Beci hañdoiya. Beci beci hañdi, bái o dustó ar buzurg. Ze nobi, ze nobi, ekkán hoiyum de bacca goriya. Onattú deri ói fella de. Faribó né ze akka gori? 1 gónta niki deri? Akka gori hoi no faribó né? One zetón hoite hoite hoiyum de. Bái o dustó ar buzurg. Añárar priyo nobi Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam mar feçottú duniyar feçot aiccí de cómbare. Ki bare ze? Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor nai hára dec, muira zadi, nai hára dec felaiyóre Mokkattú Modina hijrot goijjé de cómbare. Ki bare ze? Añárar nobi moutottú bidai loi, nobi duniyaré bad duniyaittú koborot giyé goi de ó cómbare. Duniyaittú koborot giyé goi de ó ki bare? Cómbare. Ze cómbare nobi, bái o dustó ar buzurg, duniyaittú koborot zaibo goi edin biyane fozorot. Ki óiye? Biyane fozorot. Ke sóoze? Añárar mosjidor mehrab hoikka, onattú ekka buzibálla hom de. Añárar mosjidor mehrab hoikka? Modinar mosjidor mehrab duwar mikka. Kiya? Nomaz fora fore de Baitullar ki ói? Modinattú Baitullah dói ni, etolla hoikka fora fore. Añárattú fossím mikka fora fore de kiyólla, añárattú hoikka de etolla. Fossím mikka de etolla. Mosjidor mehrab duwar mikka, mehrab loi bazai fossím dagottú membor. No buzó falla ze? Membor loi bazai ekkíni gori háli zaga asé, tora mikka? Yar baade nobir dorwaza, nobir góror dorwaza, nobir góror ki ze? Dorwaza ikká bole budiya. Aiyó zin lamba gótona asé. Ze cómbare nobi duniyaittú bidai loibo, edin fozoror nomaz Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor adoror sáhaba Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu nomaz forar. Ki forar ze? Nomaz forar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar rumot, ibar kamrat, amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosulor mata kene uñcor, kene biuñcor, kene uñcor, kene biuñcor. Fozoror nomaz Abu Bakkar Siddike mosjidor maze forar. Asimir maze dangori ketta kenna, ketta kenna sura na lera. Ketta kenna hoóde arizi tor uore ekkana colla buli Rosulottú beci gat gom lage de loi giyé. Ki lage de loi giyé? Aram lage de loi giyé. Aram larar. Rosule Aishare hoódde, "Ó Aisha, ó Aisha, tor góror duaror maze ziyán fordar hór asé, fordar hórgán ekká lofela sai." Ki gán lofela? Fordar hór lofela. Añára kempor maze foittí góror maze fordar hór nai né? Éilla Rosul Aishar góror duaror maze ze ki asé? Fordar hór asé. Rosul hoódde fordar hórgán lofela. Aishaye fordar hór lofela era. Ar Rosul, tíaibálla cókti nai, añçibálla bol nai. Etún maze Rosule amburi, amburi, amburi duarot aiyóre nizor ummot ókkole nomaz forer din dom dóri sai roiyé. Ki roiyé ze? Engori sai de kiya? Abu Bakkar Siddik óite sáhaba keram ókkol mosjidor maze nomaz forer dune. Rosul nomaz foraito neeler buli tani. Abu Bakkar Siddik mehrabottu fissá zaito sar. Etún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ati icára gorí ere hoódde, "Ar Rosul, matibálla bol nai." Abu Kosidi fisá tuzarar. Rosule icára gorí hoódde, buijjó né no? Tuáñra zar zagatte táko, zar zagatte táko. Añí nomaz foraito aiccí de no. Añár ummotolla añáttu beci fet fure de tái no fari. Tuáñrare ikkini gorí ahéri saá saito aiccí de, saito aiccí de. Bái o dustó ar buzurgó, e ói bái, nobiye zubane hoiyé de no, icára gorí hoiyé de. Bái o dustó, e ói nobiye ummotore nomazor dikká dom dóri sairé. Nobir dunu sógottú sógor faní orore neli dari bizi zargói. Nobiye ummotore sai sai hañder. Nobi ki sai sai hañder? Matá na ze. Bái o dustó ar buzurgó, ze nobiye nizor ummotore ahéri saá sai loiyére sógor faní eri diye hañder. Aijja ze nobiye moribar ekká gorí agottú nizor zerfua Fatemare no sai, nizor zamai Usman Alire no sai, nizor kolijar tukura nati Hasan Husenore no sai, ze nobiye ummotore sailor, ze nobiye ummotore sailor, Allare gosai der. Aijja ei ummote ahéri zomanat aiyóre nobire forai félai de bái. Nobir sunnotore gottú dhekka dhekka nelai de bái. Nobir sunnotore matáttu nelai de bái. Nobir sunnotore zaimottú nelai de bái. Nobir sunnotore biya cadittú nelai de bái. Ze nobiye moribar agottú ummotore sai sai hañder, uska naam hai nobi. Ibar nam ki ze? Nobi. Ibar nobi, añárar nobi. Sobbore sai nobi hañdi, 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 hañdi. Ummotore sobbore sai loi. Aicare hoódde, "Ó Aica, fordar horzá fai do, fordar horzá fai do." Fordar horzá fai diyére Rosul amburi amburi. Óde óde Aica ranot zai neçi roiyé, ummotore Allare gosai di félaiye. Are gosai di félaiye. Ar ei nobiye ummotore Allare gosai diye de nobi. Ar ei ummotore forai félaiye de bái. میرا سلام لے لے نہ سننے والے، درد امت لے کر دنیا سے جانے والے، میرا سلام لے لے مدینہ سننے والے۔ Ummotor dordo, ummotor tán, dinor loiyére ze nobi duniyaittú bidai loiyé, aijja ummot kene nobire forai félaiyo, nobire forai félaiyo de bái. Player hoi mori zargói de bái. One S bet hoi mori zargói de bái. Sakka kela hoi mori zargói de bái. Maiyafuain uñçor maze rong di, mukor maze makeup di, tin kunna eskar matát diyóre, tight fit baduga di, golden kalaror gori átot di, botole bag loi, earphone hanot di, tar mobile átot loi, kuri usol sendal findi, customot zaiyóre, házar házar morotfuaindor maze nasódde ma boin ókkol. Kelatoli Bandoijja mela zaiyóre nasódde ma boin ókkol. Somudorot zaiyóre nuna faní dhub mari, gura tuliyóre Facebookot mari sóbi saródde ma boin ókkol. Monot rakís, tolla boli ummote hañdi hañdi Allare gosai di di nobi. Ó ma boin ókkol, nobire forai félaiyo de. Ó juwan ókkol, nobire forai félaiyo de. nobi, ummotolla ekka ekka hainde né, beci hainde? Mató na ze, hañdó. که برابر می‌کند شاه مجید، اشک را در وزن باغان شاهی. Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi formadde, ze banda bole, ze Allar banda bandi bole, maiyafua morotfua, Allar dore hañdi hañdi ore, jahannamor dore hañdi hañdi, sókor faní felaibo, manúic íbar sókor faníre Allah zate pake nizor rokto kaferor loi mukabelat zaiyóre, nizor rokto di cóhid óiye de, cóhid ólor rokto loi, hañdoiyar sókor faní loi, Allah bole kiyamotor maçor faldar maze fuán goribo. Subhanallah. Hañdar maze dam asé né naki gunári asé? Hañdo, hañdo. Ze nobi ummotolla hañdi hañdi bidai loiye. Hañduna nobir ummotolle hañdo, jahannamor dore hañdo. Allar buzurg ókkole jahannamor dore asami ólor katarot uça foribo buli, asami ólor dait uça foribo buli. Ho bosór hañdi óiye? 40 bosór hañdi de bái. Allare no foraiyó, no foraiyó. Jahannamot dibo de insán ólolla hone hañder? Hotodin hañdibo? Kiyamot aiyé foijjonto hañdibo. Ar uwá beci dure, incállah. Bái o dustó, khair. Zomine hañdi tañdi baade zeto dhoilla media asé duniyait, mone raikkó ze, mediar dhoilla né hoor dhoilla asé? Mato na ze? Ranga, hala, dhola, mittilla, né né? Doro, norom, nuna, mutura, bekkín né né? Zeto dhoilla media asé, bekkínottú ekka ekka Allaye loi, muçor maze loi, Allar kudurotir muçot ek muç loi, media ínore bole, zeto dhoilla faní asé duniyait, zeto dhoilla ki asé ze? Faní ek dhoilla né hoor dhoilla asé? Nuna faní, mutura faní, hos faní, no buzo? Na? Asé. Zeto dhoilla faní asé, bekkín ekka ekka loi, faní loiyé de ín loi, meri loiyé de ín loi, gañdi félaiye Alla. Ki gorí félaiye? Gañdi félaiye. Baade Adomor gaare Alla foida goijjé. Adomor gaare ki goijjé? Etolla bafsa kisa? Ona to mata bafsa, masa, nobisa, ummasa. Kissú no hoó. No buzó falla ze bafsa kisa? Fussa. Tóile añárar baf kunda hoiyé onora? Adom alaihissalam. Adom alaihissalamore banaite meri eggín loiyé naki beggín loiyé? Faní eggín loiyé naki beggín loiyé? Etolla bafsa fussa hísabe añára bekkúne eto dhoilla así ya. Ki? Añárar bútore ranga manúic asé, hala manúic asé. Europe country, anno nenge. Foccím mulukor manúic lal samara wala zun asé, ere ekka ranga meri foijjé diya. Ere ki foijjé diya? Africa type, lume, hala koum. Zun asé, ere ki meri foijjé diya? Arkanor maze ekka miyaiya mikka foijjé diya. Arkanor maze miyaiya, ei hísabe hala, dhola, ranga bekkún asé. Abar saiya, ó bazi, Allah billah, añárar héd maze ó enken dil dóra bazi. Gel de hailla din bóri tarot zai boi tákiyóre, añí eggúa sain lagi de, Allah billah, no de diya, enken dil dóra ya. Buza foribo de, itarare dóra meri foijjé diya. Itarare ki meri? Hoó de añárar héd maze ó en gom aram óiya, hañdi hañdi táke de. Ze ziyán hoó yían dóre de aram óiya, uggúa saát dóriya no goré, en gom manúic. Hé, beci dil norom óiye de, buza foribo de, ibare ki meri foijjé diya? No mato, norom meri foijjé diya. Dóro meri, norom meri, hala meri, dóla meri, no buzo Allah ze nuna meri, motura meri. Buzi faijjó né no? Manúic hodún gattú nunca nunca bas uçé, gam beci neile ila hodún manúic, itarare ekkán nuna faní foijjé diya. Itarare ki faní? Ar hodún maincóttu gorom halot de hombol zaba fore. Ila hodún manúic na? Itarare sorot faní beci foijjé diya. In kama rawahu fi hashiyati Jalalain. Aziya foráiye de sobok íba. Sobok etolla waz yián de cúru goijjé de aijja. Nomaz bola de torjoma Kuran hoi asé, torjoma Kuranot to asé hotá i, torjoma Kuran forar fisot kowa fore diri. Forar diba, e zanile foraibo diri, no zanile ottú foraibo. Bái o dustó ar buzurgo. Adom alaihissalatu wassalamore bekkín loi, Adomor jisimore banaiye. Adomor jisimore banaiye de hoddúr hoó né ze, háile ar lamba. Hoó ze, añára to cáñti na no. Te añára keddúr baitto ói giyói. E hoilé, añárar decór maze onorare ekká mesal dite añára ekká zai faribo. Añára nuwa nuwa moris kéti gore de, re moris nuwa nuwa dór dun lamba nai baitта. Dui tula bade. Dui tula bade ekka ekka baitto, ekka ekka baitto. Ebe moris kune eri dibar ottór maze odun fadun hoilla. Ele beha beha ya tuwa tuwa. Mane, iya yo Adom alaihissalam dun lamba accíl 60 gos. No buzó? Iya aite aite añára moris kura tulibar to iye to. Ei zabe dena dena mekka tuwa tuwa mekka beha beha ói diriya. Buzá faijjó né, ono buzé? Tóile Adom alaihissalamor eilla jisim toiyar gorí, Adomor jisimor maze Allah zate pake foran gólai diye. Zeba gorí ki hoó de? Aku. Ó zera. Ó aku. Zabi giyó? Boiyó? Há. Hoçé zati? Era age bare de zai no fare. Iya hodún neri táikke dun ora añára nasta beci no dakiyó. Itarare félai añára nasta félai de. Netti di itarare nasta tutil no diyum. Bái o dustó buzurgo, Adom alaihissalamor gaa ziyán Allaye banaiye, yiánor maze Allah ki félai diye? Mató na ze. Foran gólai diye, Adom lore ne no lore? Mató na ze. Iya Adom manúic ói giyói, fakkar ekka ekka hoñcca hoó. Fakkar de asé, gaa gaa ne naki fuañijja asé? Mató na ze. Iba foila insan ne naki dui nombor insan? Foila insan, Abul Bocor he. Abul Bocor mane buijjó né no? Tamam insanor bekkúnor baf iba. Foila insan a. Taude ne naude? Taude ba, ekzonniya iba. Ekzonniya hono maincóttu gom lage né? Mató na ze. Adomottún gaa gaa gom no laibo de ín Allaye zane né? No zane? No zane? Zane Allaye. Allaye zane de hísabe Adom alaihissalamore Allaye ziyót raikké, iyót, e hoddé kiyólla bane ze, e zomanat waz goitte beci hótora. Unno don in uçí dibi bekkín. Adomore hoçé raikké ar mektalaf. In muhaddis ókkol, mufassir ókkol, tofsiror kitab forar de ítara zane. Baade kiyá hoó de Adomore jonnotot raikké, baade kiyá hoó de jonnotor baire raikké. In añáttu lage né zohóno? No lage. Ziyót raikké iyót, etolla furai giyé. Adomore ziyót raikké iyót, Adom alaihissalam gúm giyé. Adom alaihissalam kiyót fúijje de? Gúmot fúijje de thaimot Adom alaihissalame hoi no fare fán. Adomor banda hor 60 thanar addi, uore damottú ziyán beci beha asé, e behanottú ekkán thukura loi, baf Adomor bibi ma Hawa alaihassalamore Allah faida gorí dahaiya. 60 thana behagan ne uzugan? Beci behagan naki ekka ekka behagan? Mató na ze. وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. Ebbe ziyán bóle uore dahor beci beha asé yián. كما رواه في البخاري. Buhári Córifor hádis. Ei YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, social media no, TikTok no. أصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري. Allar Kurane Pak bade duniyar maze zedún kitab duniyat asé, bekkúnottú aró sóhi kitab óilde Buhári Córif. Bekkúnottú sóhi kitab kunnán de? Ei Buhári Córifor hádis, ma Haware banaiye de behan ne uzugan? Mató na ze? Behan. Ar óiye ze, ma Haware banaiye de Allaye behattú ne uzuttú? Ono maitto. Ma Háware Allah banaiyé dé behañl loi né uzugan loi? Aiyó sai de bola, ze cis no guar thaim behañl, ze cis asolot behañl, yíanoré honó beçir fua uzu gorí faribó né? Mato na ze. Mesal, kuñuror les. Kiyór les? Behañl né uzu? Ze? Mato na ze? Behañl. Honó mai kemp wanor manúic hoiccá fuain zedún asé, bekkúne mili Allah bila kuñur ibár les kotá zano uzu gorí felaiyum de hoi. Bekkúne zodi thane, siri zaibo de náki uzu óibo de? Becittú beci ki zaibo de? Siri zaibo de. Kiyá kuñuror lesore Allah behañl banaiyé né náki uzu banaiyé? Behañl bana de ínoré honó beçir fuaye ki gorí no fare? Ar uggwá diyum de onorare mesal ibá. Kuñça deikkó né onora, kuñça? No do. No do. Kuñça, lamba caba de kuñça no do. Duniyar maze honó kuñça uzu deikkó né onora? Óde kuñça ibá beci uzu, ibá ekká bis luwa foribo, hoó de añza, kuñça ibá lamar zutto óileyo behañl. Ki óileyo behañl. Kuñça ki nai? Behañl nai. Uzu nai. Kuñça bekkún ki ki? Behañl. Kuñça abar behañl de behañl, duwá kuñça ek dhoilla behañl nai. Duwá kuñça, uggwá indi behañl óile uggwá uottú behañl, uggwá lamattú behañl, uggwá dhaottú behañl, uggwá lamat uottú behañl, eilla. Duwá kuñça hon dhoilla nai. Kuñça zodi honó maincé uzu goittó saá, uzu gorí fare náki báñgi faribó de? Ze? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummot ókkol, maiyafuaindóre faida gorá giyé de behañl dittú de tolla. Tuáñra honó duniyar insán ókkole maiyafuaindóre uzu gorí no faribá." Iín ki behañl? No mato. Ki, añárar decót mesal dile maiyafuain kuñça behañl. Ki behañl? Duwá kuñça zen ek dhoilla nai, maiyafua yó duwá ek dhoilla nai. Asé né? Allah billah, óde mamu tuáñttú bou uggwá ainné olla keén? Eén, gom aram óiya. Íbar foór loi bákka felaibáre lait diya no foré. Eén, cúndor. Eén, hoi bouwor tarif goitté, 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 dui fata goijjé. Dui fata gorí lasottu hoódde háli bazi, bekkín gom ni, kintu Allah bile fúra nuwar no foré de, behañl uzu. Mamu tuáñttú uggwá ainné olla bou, tuáñr uggwá keén? Hoódde bazi añár uggwá beci gom, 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 hoité, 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 hoódde háli bazi beci ferot. Ki behañl? Mato na de. Hakku, tuáñttú uggwá ainné olla bou, tuáñr uggwá keén? Hoódde añár uggwá gom, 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 hoité hoité, lasottu hoódde, añár uggwá e salon lamai mottor age ekkini gorí ibá hái fele. Age ibá nuna nuni sai fele. Nana, tuáñttú uggwá ainné olla bou, tuáñr uggwá keén bole, hoódde añár uggwá gom, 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 hoité hoité, lasottu hoódde, gom de óiya bazi, ibáttu beça ówa bazi duniyait kiyó nai. Haram óiya, honikkáre no mane de beça óware bazi. Ainné loi de añáráre salam udda no goré honódin. Ki behañl? Mato na ze. Kuñçare zen ki gorí no fare? Mato ze. Maiyafuaindóre yó ki gorí no faribá? Keén behañl só na. Edin uggwá iyót asé, ata asé, honnóta no hoiyúm. Iyót ata asé, asé. Allar bonda, ebbe homot 80 barai bozí. Boc hoddúr óibo de? 80. Añáre zai. Assalamu alaikum, ze añáre to bekkúne sine. Assalamu alaikum, ze hoi. Mulot gorár fúañti fúañti beñt gorí hañdi félaiye. Añí de bái hañdor ká? Hoódde bazi, onoré hámaká din górot nila foribó. Añí de górot nile nibari, hañdor ká? Hañdor ká? En hoiyóre aró hañder, aró hañder. Beci sibi sabi dóri fusár loiyóre hoódde, "Huzur, aijja hoódde añáttu futunir ma loi no matedde fursat 2 bosór ói giyói." Ho bosór bóle ze? Wallah billah, 3 dinor bútore hotá hoiddí na. Agor no. 80 bosóijja uggwá murubbire zalot de maa boin ókkole. Bái dustó ar buzurgó, می هر مصحف بسوزد آتش اندر کعبه زن، ساکن بتخانه باشی مردم آزاری مکن. Allar ek buzurge hoódde, bonda, nicá aile agói. Kuran Córif fura dile de goi. Allar gór Baitullah ziyán asé, yíanore uzal lagai di fura di fela goi. Kiyamot zaire gór bangói. Aiyó ze. Kiyamot zai gór banda boro guná né cóño guná? Mató na ze. Kuran Córif fura diya boro guná né cóño guná? Allar gór Baitullare fura diya cóño guná né boro guná? Boro guná. Nicá hána boro guná né cóño guná? Buzurg ókkole, din dhoóñr guná no. Yáttun bari dhoóñr guná asé, honnán hoi faro né? Ek báiye ar ek báiyor dil báñgonnán, ek báiye ar ek báiyore zalonnán, nicá hánattu bare boro guná, Kuran Córif fura diyattu bare boro guná, kiyamot zai gór bandattu bare boro guná, Kaba Córif fura diyattu bare boro guná. Thík né? Aziya bá boin ókkol, añárar decót beci ekkán boro afsúsor hotá óiye. Mane fúni mane ze? No fúni bála. Ki hoiba no ze yián? Afsús. Zulum háiya koum. Bái, ó ki waz goittám bái? Dilor aházarir hotá hoile fozor fari dibo. Hoitoror baha sino né? No sino? Hoitoror baha maze Alimuni goli. Alimuni sino né? No sino bole? Alimuni, Kurasur, Berasiri diye duñr hoito din tán nai niki? Alimuni, hoitoror baha maze ratiya Alimuni goli. Hoitor jaga dóri felaiyé. Hoitor ni uriyóre baha gasor agat uthi goi. Bahár maze gura gura só asé de, kintu uggware fiyara felaiyé, ar uggware dóri hawai loi giyói. No buzó, hoitoror bahat Alimuni golile, hoitoror cánti asé naki ocántir sima nai? Mato na ze, mato. Arkanor zominor maze dui thenga Alimuni goli. Aziya 1942 óite 2026 foijjonto. Bái, ó hotoijjare dóri felaiyé, hotoinni gasor agat uri giyé goi. Felai, Arkanore felai, boiccor maze, dala felai, boiccor maze, dumburur maze fori mama mori giyé. No buzó bálla ze, ar kissú dóriya felai, boiccor maze, buddhu fi, baffa mori giyé goi. Ere ebade 2 bosór no óite baffa mori giyé goi, báiyo mori giyé goi. Ar kissú, ó hoilam bana, Alimuni golile hoitoror zulumor sima nai. Arkanor mozlumor 1942 óite foijjonto zulum hái háiyore. Banda, sogane zikka di zikka zagói de re. Arkan felaiyore Bangladecót aiccí, Bangladecóttu Malaysia zaibar cómot buk dubi dubi mori zargói. Thík né? Thík. E zikka barikka zargói. No zargói? Há? Zargói. Ar kissú ere zaiyore, hono boitta but tut to Allah basaiyore receive call ot golaiyore ar bonnare no maribo, Rohingyare mare de. Thík Allah. Inti hono boitta firiya tira hái tiya tuwa maye bafe re. Maye dur motilla rakkilla ham fuli foijjonto besi. Bolok tiyattu, kempo tiyattu udar dar gori hono boitta fuare surai ore nije muti 15 din no. Besarare dori ziyol golai lagi. Asé né nai? Hé? Zikka barikka zat zedi manúic Alimuni golile hoito zen zikka barikka neli zagói. Arkanor zominor maze Dutingga alim une hoile buijjó né? No buzó? Bái hoó foribo né? Dutingga alim une goliyóre Arkanor mozlumor. Etolla na, no matar dikká lami zaibo diba. Bura maze dallore mane ekká lori fori zaibo. Eto ekká dikká. To. Iba hoy gori diya, bir gori diya. Iba no, aró de. Ikká no, ikká, aró de. Aró de. Aró de. Bái o dosto ar buzurgo. Buijjó né, no buzó? Abba dabba kessú fán Malaysia foóñsiyóre. Saiyó ze, ere ma bafolla tiya no de, matá no de. Añí hoddin hotá ki sóte sósso inai golti hoiyó saiyé. Tiya fuain bidec zade un becbak ma saidlo né naki bafor saidlo? One waz no buzila balla hotá gana. Fuain bidec giyé de un ma saidlo né naki bafor saidlo? Iya sasa, ei ki waz kitab? Inde ben bande hoito diya. Bái o dosto ar buzurgo, ma saillo né naki baba saillo? Ma saillo. Babore moggor banai loi. Babottú bazarot zaibar cómot burir iyot zaiyóre, e ki zerfua berai, futuni beraite aiccé de, bazar berai no, tiañ de na. E hoile buri ged gedi mare de. Tuáñr bor din na tiañ niki ere? Añár fuaye dua gori añálla tiañ diye Malaysiattú. Ibar fua buli iba. Iba halot gil din to ainne de. Iba teikot fani lagil din to ainne de fua iba. Añár fuaye dua gori tiañ diye. Hín sára bazarot zai no fare de. Hone? Ato na de. Hé? Fuain bidec giyé de uniyo e hotá no buzé de, a baf. Tui Malaysia foóñsibar cómot 6 lak tiañ lagi din di. 6 laktú 6 lak bekkín fara fara duri duri bafe zuguri diye ne maye zuguri diye? Hélla bafore forai félai de bái. Bái o dosto, ki hoitó saidde hobar zonorá nai. A baf, burir ged gedi har. Honikkattún nombor gua sur goríle fuaré kol maille, fuaye ged gedi mare. Añár lage sira hotá hoór tottú. Er mamma le tiañ di to, kintu logo na. Esa fuaré ged gedi. Esra zaibo hoikka. E tiañ lo hoijja di. No Allah de, ma baf matbul nai de, 2 bosór ói giyói. Fua bidec giyé de ibar bole nizor bura cúamire zalot de ma boin ólle. Monot raikkó, monot raikkó, monot raikkó, lun lun momme bane. No foraiyó. Tin kisimor maincé zedún ebadot goribo. Ho kisimor manúc? Mato na ze. Aib no goijjó, zonora main no goriba. Ya. Hono maincé Oi. Hono maincé, aib no goijjó ze, cítkale hombol sá kommá eggúa gura amikká boiyar diyé. Boiyar hoile buijjó ze na? Na, o dólla. Há? Fisór rastát uggúa boiyar diyé de hombol sá kubutor. No buzó? Boiyar íba hombol zodi algai no de, neelibo naki sákor bútore fakka fakka táibo de? No mate wa. Hore táibo de? Hombol algai no dile zen boiyar no neele. Thík Tin kisimor maincé zedún ebadot goríbo, ín bekkún asmanor tole, zominor uore, fakka fakka táibo de, Allar eçe no zaibo, Allar eçe no zaibo. Ho kisimor manúic? Ek nombor or maze al abdul abek, daiza budi gulam. Gulamor mosola añárar decót nai to. Dui nombor or maze zaiyóre was sakran, nica há de manúic. Ki há de manúic? Nica há de maincé ebadot gomor ottót kobul goillé ín no zaibo. Nicar obostát no. Nica háiyore touba no gore de óile, nica hát asé, azi nai há, bei nai há, duñza nomaz forer, yá nica no háya. Itar ebadot ín kobul óibo né? Amar to kaze. Hóde e zamana moloi ókkole waz udda no zane, aram óiya. Ítara yad goijjé de hoó de. Hóde yá maincé nica há niki, moloi ókkole nicar hotá hoó de. Ín añárar decór maze na tala fara accíl de, Mog fara accíl de, maincé kini kini háito de nica. Ete nica biyari iddo nai. Hóde nica há de. Moloi ókkole nicar waz gorer de. En hoilé, yá bái, nica há de no, dana há de bole. Ki há de? Dana hoilé no sino bálla. ဒါနကို ဘင်္ဂလားမှာ ပြောမယ်ဆိုရင် ရာဘ၊ ဗမာလို ပြောမယ်ဆိုရင် WY။ Rohingya hotát hoilé siyon dana. Dana há de íba nica né naki nicar dada? Dana há de íba nica né nicar dada? Ze? Dana háiyo de óile nica háiyo de. Ki háiyo de? Allah, ene tufi tafi sailé, ene 4 mac kaçiye honaicce hona tottoza. No buzó? Bútore sailé dana kur. Ki kur? Dana kuror ebadot kobul no óibo, nica kuror ebadot kobul no óibo. Dui nombor giyé baitta, ín lamba ói zargói de tolla. Añár waz beci dur asé, zai, añí aijjó wazot no zai. Ene kutulu di zai de aijjó. Bái o dustó ar buzurgó. Mane 1.5 gonta ói giyé de ni? Har baitta gori félai ai. Bái o, ho kisim faiyó de ya? Mato na de? Ho kisim? Ho kisimor maincé Allah? Tin kisimor maincé zedún ebadot goribo ín asmanor tole zominor uore fakka fakka táibo de, asman siriyore har eçe no zaibo? Allar eçe no zaibo. Ek kisim daiza budi gulam, dui nombor man nica kur, tin nomborot kunnúa hoi faro ni? Wal mar'atus sakhitatu alaiha zawjuha. Ze maiyafualla cúami naraz, ze maiyafualla ki naraz? Cúami naraz. Eilla maiyafua íba zedún ebadot goribo, ze murubbillo cúamillo nomazot de buri ho bosór óiye ói? Ze? Íba tuáñr usar loi añár diba nomaz dua no fore niki? Hode din nai ó mostur ator cilla haçi aiccí de ze hor. Kiyó haçe bole? Mostur ator cilla haçe. Hospital tospital, Alif hospital, Falong hospital, MSF, Berakot za boille dua za de, at mouza, theng mouza golai di. No buzo bálla de, buru haga di, suk deibo bole hala cosma di. Hore za de? Amar to. Kene de? Kene de? Buzí faijjí né, no buzé? Nomaz fore de, e fora no, fottí fottí kualot jot óiye. Kuran Córif fore de, kari Curaime fore mangori hoidde. Kuran Córif beci fore, dine 10 siyara dóre Kuran Córif fore, raite rait bór tahajjud fore. No buzó bálla de, fottí mace mace tin din mosjidot rator jamatot za, fottí cukkubar din talimot za. No buzó bálla de, babbe sole diyo fordar sáte, alga hono morot loi no mate. Kintu ebadot bekkín gore de asá, halloi no mate. Mato na de. Eilla maiyafua íbaye zedún ebadot goijjín, keta sakor bútore hádos goille zen, keta algai no dile, hombol algai no dile zen, hádos no neele. Maiyafua zibáye cúamir naformani goríbo, ze maiyafua cúamir loi no matibo, íbaye zedún tahajjud foribo, awabin foribo, ecrak foribo, dua foribo, Kuran foribo, nomaz foribo, tin dina zaibo, talimot zaibo, forda goríbo, ín bekkín asmanor tole zominor uore fakka fakka táibo de, honodin Allar eçe no zaibo, zetodin algai no dá. algai diya mani buijjó né no? Zetodin cúamire razi no gorá. Háre razi gorá foribó de? Yá maiyafuain odún. Na, na, na. Waz ekká lamba óibolla onattiya. Ekká soóza. Beng uggúa íbolla añátiri laitá de, laitá no. Háre? E hotá hodún aizar goi de, onora beci aiccó de tolla. Benge háre laitá? Moloi sáb uggúa aní de, ustad hoddúr dhoóñr buzurg óiba moloi sáb. Moloi sáb hoódde, añátiri uwá tíai dekké de benge kengóri laitá. Hé, hoói, forinna fuaindóre hoódde bóle, "Ei forinna fuain, beng dóri ano sain." Ustade zodi forinna fuaindóre order gore, duniyai manibo né? Forinna fuain beci aguwai zar, ei duniyai no mane. Dec báñgi fela dun hon. Mato no ze, forinna fuain di, youth student hoó de nidi. English ot óile student hoó de ri. No buzo bálla ze. Buzí faijjí né, hona buzón re? Huzure hoiyére fuainde beng tuwai dóri laiccé. Dóri aní bade huzure sibi sabi sar dóri kissú nai. Tóka hoóde beng ibá lati maijjé. Forinna fuaindóre hoóde beng ibá siri féla zai. Siri félai. Siri bade saá de bengor fundor maze ekkán sarainna foicá. Ki ze? Sarainna foicá buli sino né onora? Yar fuainde no sinibi sarainna foicá. Sarainna foicá hoóde hodún hosá ze onora hone hoi fariba? Sarainna foicá hoóde ek tiyar, ho borator ek borat. Lebu tabu. Sair borator? Ere hodún 5 tikka, 2 tikka foicá nai ya? Etor ekkán foicá ari. Har fundot baijjé de? No mato. Har fundot? Onora no matile añáttu no aibo, beci mata foribo. Har fundot? Bengor fundor maze sarainna foicá baijjé de yíanor gorome. Háre laittar? Háre laittar? Maiyafuain óile sóri óri 13,000 guá tiañ bade. Fuaye Malaysiattú foittó mace mace 8,000 tiañ de de, inor bole cúamire laittar. Thík né bethík? Thík. Benge añtire laittó de ma bonolle. Cúami boro né naki maiyafua boro? Añti boro né beng boro? Mato na ze, cúami boro né maiyafua boro? Gagottore hoiddé noó. Ere to gagottore hon boro? Kiyá, ere maiyafuaindóttu ham asé né? Saba, dargúa sira asé né? Soli hañra asé né? Soli dúa asé né? No mate wa. Asé? Kissú nai, ekkán asé de ham. Ki? Gesor zallán teli don. Zal tela homor. Ges ó ekkini gori sabi ó musori don. Maiyafuainde sabi don musori diya, thénge musori de. Thénge musori de sabi. Maiyafuaindóttu ham nai, fuli zargói, hái hái. Besara morotfua dine din bór din saf gore, raite rait bór nait diuti gore, aram óiya, ore danda, ore ruwa ruwa, ore ene. Benda bodor gúmottu uçí fozor azan dibar agottú, aduya mugú maze agul guri golai di. Gella ailla beci di bosta duno bottor le, zon agottú zon dur dilam ar bazar dar gudi, tommu solla. Bakilla, alulla, bendilla, bendi buli sino na? Amar to bera bole eçé bendi óiye. Roun bole eçé rucon óiye. 20 tiañ bole eçé 20 tiañ óiye. Edin ar gorome fua uggúa ettór fua añár nati. Naniye hoódde, utintu tolottú ká sodi sunoti wala sai horar. Ite 4 bosór de fua hoódde, "Nani mamma, ar hotodin tole hobi?" Nise hoicce na. Ki hoicce bole? In duniyai saisto óiye ya. No buzó balla bái ó. Raitor wazot hañdi hañdi táile no ekka zurani zaibolla kissú lorai foribo. Bái ó, dustó ar buzurgó, ki hoitó sailam de onorare? Ki hoitó sailam de? Ki, añti dhor ne beng dhor? Cúami dhor ne bibi dhor? Gagottore hon dhor óiliyo? Bibi dhor óiliyo. Izzot sommane hon dhor? Morotfua dhor no na? Izzot sommane cúami dhor de, cúamire laittó de ma bonolle. Bengor fundot sarinna foicá baziyóre añtire laittó eban. Tor fuaye bidecóttu 4,000 gua mace mace tiañ der buli. Buijjáre laittó de. Há, ikká. Dó, tiañ 500 tún loi za, rata kura gori abi. Ide hoódde ara mo fari kura dor de bari giyói ya, 1 kezi 350. Bole, buriye hoódde, 350 mara hoódde. Gelde ailla añí anai de, 340 tiañ dore. Mari háibolla ya sudir maru. Hare hoó de na? Hare? Zamaire, zamai bura ne hoiccá? Iba ka? Iba tar de. Hoiccá buli aram óiya. Edin aina saf de na dóra, ede hoó de añí to agor dóil na. Ibar gal tal Bangla masor dóil ói giyói. Sul tul bekkín semair dóil ói giyói. Ibar, iba hoiccá kuala. Há? Benge átire laitte man cuamire naformani goródde bibi ókkole, mone raikkó, cuami zetodin razi no, etodin maiyafuaye zedún ebadot goribo, in bekkún asmanor tole, zominor uore fakka fakka táibo de, Allar ere no zaibo. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formaiye, "أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة." Rosule formadde, ze hono musolmanor maiyafua more diya cuami razi óile, ki razi óile? Yára bibi aile cuami razi naki sóori razi? No mato. Añárar bibi aile cuami razi ne sóori razi? Cuami razi naki diyor razi? No mato. Cuami razi naki I love you razi? No buzí, aitara hoiccé bandi buijjó de. No buzó balla. Badi cuamire naraz gorí sóori goródde maa boin ókkole. Rosule formadde, ze maiyafua more diya hon razi? Mato na ze. Maiyafua mittu diya, more diya hon razi? Maiyafua loi cuami razi óile, Rosule formadde, maiyafua iba jonnotot zaibo, alhamdulillah. Maiyafua jonnotot zaite hare laibo? Iya cuamire laitte ódde, benge átire laitte man laitte ódde, maa boin ókkole. E buzá faijjí né, no buzó né re? Abar onorattún buzá foribó de, maiyafuare banaiye de Allaye behattún naki uzuttú? Hé, illa behattú uzu goittó sódde? No faribi, sobor gora foribó. Ekka ki gora foribó? Maiyafua zala din ekka ki gora foribó? Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai. Mare Mosnabir maze gótona leké de, Allahu Akbar. Beci boro buzurgo. Ibar bou beci gal salu. Ficcáf goron nai. Sagiri tuwa ficcáf olla hadiya tadiya loi. Ki loi? Uzur loi dol óito aiccé ar, uzur de goron nai. Tui gorola tui fusár lodde, "Assalamu alaikum ya ahlal bait, gorola honno asé hoó zane, añár uzur go asé né hoó zane?" En hoiyóre goror bútottu uzur niye juab dedde, "Hé, ere uzur marat diba hoó?" Há? Hoó de no, añí uzuror sagiri, to uzur hoite. Hína hoó uzur ói dura. No zaiba añár uzur, to uzur hoite. No ze, añár uzur, to uzur hoite. Ite uzur no hoite, uzur no hoite ura. Ono tui no lage ze, añár uzur go hore giye, to uzur ho. Ene goitte te lazottú hoódde, añár uzur hoçé giyé hoitá hoódde one. Tor uzur ne? Beinna añí dargolla di beçai di murat, rasta yambai fumikká zaisá. Hoi, itte gussá yó dilot, gussá yó gat beci aiccé, bade ocánti beci aigiyói. Zargói fumikká. Zaite zaite dekédde hoddúr mura goli bade dekédde itar ustade, itar uzure Jondul Baiggar uore, Jondul Baiggar fiçor uore dargua taragua bodda zai tuli di. Ficcá uzure Jondul Baiggar fiçor uore uri Jondul Baiggare baijjat de, ladi óiye de bóle zourab. Ki abze? Zourabore ki banai? Ladi banai. Jondul Baiggare ki banai? Sóari banai. Ere óile bengari. Ere óile ki asé? Bengari ne ne? Jondul Baiggare bengari banai. Cú, cú, mari mari murattú nele rai. Uzure fuare durottú tai deikké ottai. Uzure hoódde itare bou zalaiye mura goillai diye. Na buzo, eto na. Fuar dháke aiccé re. Jondul Baiggare. E Jondul Baigga, tíya. Mé hore tíyaiye. Te ar ustadore cágirde salam diye. Ustade salamor juab diye de, "Ó futu, murar bútore kiyólla giyós goi?" Etún maiyafuaye ocánti zahir gorí hoó de, "Huzur, añí beci durottú onolla kissú tufa hadiya loi, metta silason loi, gift loi, bonus loi, onor ekka saito aiccí de, fet furer ar onor górot girar, onor bibiye onore beci bura ragalali gorer. Eilla bura maiya uggwá kiyólla onor neka maze raikkó de? Aijja zodi one ustad de yíanor taalluk one loi loi, ustad cágirdor ekkán taalluk no óito buli, onor bibi bare mariyóre ziyól haça óile ziyól haçaitam de aijja. Eilla biyadob maiya uggwá kettú raikkó de?" Gorar huzure ceer gorí hoó de, "گر نه صبرم می‌کشیده بار زان، کی کشیده شیر نر به غار مان." E cágirid fua, añár bibi añáre zalar dinor uore añí sobor no goittam buli, Allaye añáre murar jondul baiggare suari banai, zora fore laçi banaiyóre, dargole górot aibolla toufik dito na. Bibir zulumore sobor gorí diye tolla, Allah añáre eddur toufik diye de, thík ne? Bibi ainde zalar dinor uore sobor goró, ibá ki beña? Namate hoibe ki beña? Huñça beña, ibá ziya beña no. Huñça beña, maiyafuaindor zulumor uore, biyadobir uore ekka sobor goró. Hairu, aiyó ze. Waz furai diyum zai, incállah, onar nam mainno óiyo. Hotonot fura furi dine añí zani hali. Onar akka furi furi dine ze. Amade. Iya hoddúr giyé de waz kore céce, Adom alaihissalamor beña añddittú hare banaiye? Ma Haware banaiye. Adom alaihissalam tu tan báiye. Tan báire deké de ki mal uggwá. Ki uggwá? Namate wa. Adom alaihissalam yar agottú Ma Haware deké né? Adom Allare hoó de, "Allah, ibá ki? Allah, ibá ki?" Allah hoó de, "Ó Adom, ibá tor bibi, tolla banaiyi de." Adom alaihissalame hoó de, "Allah, añár bibi añáre di félo." Allah hoó de, "Tor bibi tolla banaiyi thík asé, ene no fabi, tor bibi tui faite tottú mohór diya foribo." Tor bibi tui faite ki diya foribo? Adome hoó de, "Allah, añár bibire añí mohór diyum, thík asé, añár bibi añáre hadiya ki dibo?" Hoiyé né? Mató na ze? Hoiyé? Hono moulovittú wazot fúinno né? Fúinno né? Adomore Allaye ki dito hoiyé? Mató na ze? Mohór dito hoiyé. Ma Hawaye baf Adomore hadiya dibolla hoiyé né? Yá añárar decót biya gorer de eçé. Tuáñr bou añár fuare diba né? Hoó, "Incállah diyum." Dibolla no, boitók di do bái. Accá, thík asé, dile tuáñr fuare cúna hodin diba? Hodin diya foribo? Hoó de, añár fuare agor gún di di ettikel, lamba cúra ki hoiyum, ibáre ettikel diba deri. Ene morottor bafe hoó de, "Thík asé, ettikel dilam, añár fuare ki diba?" Hoó né? Mató na ze? Morot maiyafuar baf. Besara yar age 3 házar fur di de, hoó aijjó uñzi no fare. Etún maze zerfa areggwá diya forer. Tui zerfa to hadiya no dile no nibo. Tui hoó de, onor fuare ekkán añcthu ainna, onor fuare eggwá añcthu ainna anti diyo. Sair ainna eggwá, 4 ana bor butang banai diyo. Yá hoó no ye? Namado 8 sair 12 ana. Yar fore onor fuare, ek kini gori, no buzo? Ar 4 ana boror uggwá baáñti dibálla diyum de 4 ana anti. Yá hoiye. Ho, thík ói giyé? Thík ói giyé. Yar fore, hodin to cúna no dila bái. Mobail tobail hondilla diba? Hodo mobail baibo dile no óibo né? Ama, baibo. Añár fuatiya bebohar gorer diba do, etore mola. Ki hoó? iPhone diya foribo. iPhone ó diba 1,80,000. Adom alaihissalame ma Háware biya goríbar cót Allah hoódde, "Ó Adom, tottú mohór diya foribó. Tui zodi mohór dódde óile ma Háware toré dibar cót, ma Háwar torfóttu aññí toré edin edin hádiya diyum." Allah saitó bóli ma Háwar torfóttu Adomoré hádiya di faittó né? Mató na ze? Allattú dibolla cókti asé né? Allah tuáñgor né gorib? Mató na ze? Tuáñgor no. دنیا کے توانگروں کو توانگر بنانے والا کون ہے؟ Tuáñgor ólore tuáñgor bana de Allaye. والله يقبض ويبسط. Tuáñgorore tuáñgor bana de Allaye, goribore gorib bana de Allaye. E Allah zodi baba Adomore hádiya no de dóile, aijja añárar decór maze báiyo hádiya bóli hoiyére, morotfua aijjó biya no gore, zedin ful tulatuli goittó giyé edin. Ó Allah, edin na dekílam de, haram óiya, duibar. Ek dhákottú 5 fua, 5 fua, 10 fua. Ar ekbar 10 fua, hó óiye baltiya. Mató na ze? Duibar óile 20 fua no óiye na? 20 fua balti. Aram, tel zori zori forer. Furaiya duwa. No mató ka ze? Tel zori, intu zori bai bai forer. Iín ki? Añí fusár loi de. Adiyar balti ze no, e 20 fua. Adiyar balti 20 fua, ere durus kura diye de 40 fua. Dim diye de 250. Ó ba, ella musara tusara mikká diye de. Kura 5 fua. Iín deci murgi bole. Lal, al, fadar, madar, sunali, munali no. Ki? Deci, bideci no. Yar fore iín to gustor hotá baltir. Birikki suggúa diye de. Ó Allah, ere sendal diye de maldini, gonji diye de gifini, longi diye de suruwa, gori diye de Samsung, cosma diye de pulis, anti diye de añctuainna. Aijjó zerbar anibar hono hotá nai. Thík né? Yar fore bum gori ene ruza san aiccé, ruzar forikká aiccé, yá bole ar uggúa. Yá hoó birikis. Eta asé yá hoó bái ite. Aijjó bou ainné né? Yar fore 2 mac bade ene kurban aiccé, yá uggúa. Hoó yá. Tin noi. Yar fore kurbanor idor fore te órot beraitó giyé ar yá uggúa. Hoó yá. Sairgúa. Hoór hodur faiyé yá. No mate wa. Sairjur faiyé, bezure dudor sairjur faiyé. Sendal hodur faiyé. Gori hoó faiyé. Anti hoó faiyé. Sairgúa faiyé. Yar fore ítalla zedin aner edin. Afsus. Afsus! Ki waz hoibo bái? E lamba ciyara. Añár uggúa fuañijja zerfua lamai der, nam ká hoitam. Iñót asé eçé. Añáre dhahaiyé. Añáre hoódde fún gorí, "Huzur, añár zerfuar hoor kinedde eçé aile, one aile añár zerfuar neká maze borkot óibo. One añár zerfuar hoor gín dóri saile borkot bazibo, one ekkená gorí aiyó na ze." Ailam. Aái baade saidde Moloi sáb zamai, hene zamai no. Jubbar hoor lamadde duwa, longi lamadde diyan, gonji lamadde duwa. Tái sada sida wa. Zerfuar bafore añí hoódde, "Tuáñr zerfuare zamai duwa doón niki?" Kiyá? Añí hoódde, "Longi diyan ká lama?" Hoódde, "Bái, hoi no faro niki?" Ki? Yá bole, zamaire bole, zedin zerfua lamai der edin bole, hoor dabol diya fore. Thík né? Mato na ze, yar age hozur faiyé? No mate. Lamai nizar de edin hozur. Uán no buzóra. Hozur, yá dui hozur óiye. Aijjó biya goijjé né? Sóudur biya goríbar age fai felaiyó, anti fai felaiyó, sóu, maldini sendal faiyó sóudur. Hábi né gat dibi. Haram. Hídin bekkín diba diyó. Bái uggúa, Australia zodi tará hoódde. Zamai bonari di feláiyore hoódde. Añár dulhénor bái uggúa Malaysia asé de, Australia di taré tiya 2 lak dito, añáttu sair muá duan diya forer. Thík né? 4 muá duan dibolla ói hétba tiañ 2 lak loiyó de, jaiz ne nazaiz? Mató na ze? Sózur hoó loiyó de, jaiz ne nazaiz? Sózur cendal loiyó de, jaiz ne nazaiz? Aiyó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, ze hono musolmanor morotfua bole maiyafua biya gore de ijjot faibálla, ki faibálla? Falla zikir no dura. Ó dura, ítara ciyarmen ura. Ítarar decót óz asole. Ekká ijjot faiyum ura ítara zerfua anile. En hoi, ijjot faibar niyote dhoóñr maincór zerfua biya goijjé de óile, Allar nobir pak zubane formadde, "لم يزده الله إلا ذلا." Allah tore beijjot gorí dahaibo, thík né bethík? Hár din ebir ebir giyé de zerfua no óiye. Aiyé né? No óiye. No háiya. Kettú aibá de? Tor bura bafe de, tor buri mar kermos goríbolla añár bafe añáre uore di beçaijje niki tore de? Buri gore. Tor ma bafottú zuda ói faille aiccóm, zane no aiccóm, za. Ite ma bafore hoiye, "Ma, tuáñrattú bóle añí zuda ói zaitam boi." Ma bafe hoódde, "Ó fut, tui uggúa hoilla zara fuare dhoóñr maincór zerfua botgasór sáya dórai dilam de ó fut. Toré saiyóre añára bout acá gorí boi táikki, tor átor cúk faiyum bóli. Aijja tui zuda ói zati goi no futa, giya gor." Ki? Asté asté tor uore zai, tor uore ekká buzái hoó goi za. Tor uore tará gom manúic beça. Buzíbo. En hoi, ite uore giyé sóo tahár loiyóre. Italla cúndor gorí, no buzó bolla ze bát tat goijjé. Bát ó fatot háito boiccé, dui tin gorár maijjé, eton mai sairó áttu ganduwai dóri, fis mora bañdí ekbar mara cúru. Asé né náki nái? E Kutufalongor mouloi zamaire Balu Hálima beijjot goijjé diya. Ijjot faiyé né náki beijjot óiye? Dhoóñr maincór zerfua ainno de, ijjot faibolla, beijjot óiye né ijjot faiyós? Mató na ze? Allar nobi formadde, ijjot saiyóre biya no goris. Rosule formadde, "ومن تزوجها لمالها." Rosule formadde, ze morotfuaye mal sai biya goribo. Ki sai? Biya gore de ki sai? Añára decót biya gore de bekkúne ki sai? No mato ká ze? Ki sai? Mal sai biya goille Allar nobir pak zubane formadde, "لم يزده الله إلا فقرا." Mal sai biya goijjó de óile Allah tore gorib banai dahaibo. Thík né? Biya gorí ek mac óine tore itar bolok thiya furi giyói. Asfali dil diba furi giyói, falong dil diya furi giyói, hombol dil diba furi giyói. Itiya dutte butte ói giyói, bái uggúa, ó, di uggúa Australia asé, ibare kol maijjé. Da, añgor furi giyói diya. Duan ekkán dilam diya, furi giyói. Tuáñr to ar kissú saá foribo. Australiar ite hoódde, añár boinore tore di, añár ma bafor foicá furai baade, añáttu Australiar tiañ, 10,000 tiañ horz óiye dun, aijjó buzí no fari. Abbar tiañ kúzodde córom no lane uçá. Thík né? Toóu zettót híte kol marar óiye, uite nombor uggúa black list ot golai diyé, za. Mal sai biya goribi, Allah tore gorib banai dahaibo. Hotálla bái, ó dustó, tuáñgor banoiya hon? Ór né Allah? Mató na ze, tuáñgor hone bana de? Há? Abar dilor maze enka zomai no faro. Óre tuáñgor gore de no. Óre tuáñgor gore de no. Sodoriye tuáñgor gore de no. Hone gore de? Thík né? Thík né? Hone fale de? Hone fale de? Ana hosai, añí furai dim de, uwar de no buzim. Hone fale de? Hone fale de? Yara raki de, ere kempot har hosai de? Kengori solor, gura boinde tu usal loile. Udur kengori ka solto? SIM card fai de no na? Kiyé fale de bole? Suldari fai giyé de, udur usal loile mamu kengori solor. Kengori ka solto bazi, keñsa bazar fai de no na? Keñsa bazare falor buli thaijjo de, SIM card e falor buli thaijjo de, etolla Allah ye ebbe hát dollar loi ecce de, zo. Hagoi. Ho dollar? Aram óiya, kúb kañdi zai bazi no de. Bái, etolla asmane dan di no, asmane ezzot di no fare, hone di fare? Yián ekka hoó ze, hone di fare? Zomine dan di no fare, hone di fare? Doriyaye mas di no fare, hone di fare? Mar bele bacca di no fare, hone di fare? اس کا نام ہے اللہ۔ Ibar nam hon? Allar uore biccác zoma. Hóor uri suk tuli saine de kó, theng tuli di, ar uri dibo. Hóor iye der, abbe furiyo no za, abbe der, thík asé. Kintu ze maiyafuare borottu di salar, ze morotfuare salar, e gór iyan cánti ne ocánti hoó sai ze? Mató na ze? Allah billah, azi nela di, bein nela di mari dite re. Jañra furunor bari. Eto beçain mori zagói, tui kittú no mori tákis gó decót. Fottí din fozoror namazor fore mosjidor maze elan gore de fúni de, folanar fua folana eto baze eto minit maze entekal ói giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tui beçain inna lillahi fori no fari na. Theng tuli zodi hoó, dura ma bafor uore corom no gore ne? Biccác goró ze Allar bonda uggúaye hoó de. Añáre nize buzái de. Huzur, añí BSc digiri loi fas óiyi de uggúa manúic. Science major loi matric fas óiyi de manúic añí. Wisdom major uddúa no. Science major loi uggúa fas óiyi de manúic. BSc digiri loi de manúic. Añár bafo decór chairman accíl. Añár maayó boro uggúa sodori zerfua. Añárar hándan beci barik. Abazi, háre buzaitam dukkór hotá. Añár bafe añálla dhoóñr maze zerfua uggúa aní hádiya loiyére. Añár bou añáre ze zala gín ya zalar. Iín zaintam buli añí, wallah, billah, tallah gorí hoómor de hoó añí. Eggúa thiañ dór no loiyóre biya goittam de maiyafuare. Ya hoó de huzur, biya gorí somot solar tikka hamin, hamin ekkán goijjé de Allah buli bou kiyó goi no farir. No mate ba. Sari no farir. Ó bazi, añár gór añálla duzuk boni giyé haram. Duzuk boinné diba, tor át tui haçi hoçé boijjós de. Añáráre eggúa no hoó na, tor át tui haçi hoçé boijjós de, sámma boijjós de, tui zodi ki no loti, zoutuk no loti, tor bouwe tore zalai faitto né? Mato na ze? Onora hoói no fariba de hoiccá gune, ere beci murubbi ól asé, onora hoó ze añára dekkí de. Agor zomanar honó maiyafuainde, honó maiyafuainde cúamire félai bát háiye né? Mato na ze? Háiye né? Fuainde besara beinna háram óiya, duwa horra bát háiyere háitte alu gula di. Sáf bazar giyé de, fori bazar giyé de, boli bazar giyé de, alu gula besibálla, baiyón besibálla, mula besibálla. Kintu besara bazarottú zetón nuaiyé, etón buri uçán uçáne fakka fakka de bát no hár. 3 bazi giyé, toó nuaiyér. Fua zerfuain hodún górot dhoóñr ar hodún hoódde, "Ma, fere kulu Allah foredde na, ma, bát hái felo na." Maye hoódde, "Fut, añáttu gas cánti no de, fet fulani mikká de, tuáñra hái felo." Zerfuain diyó no buzér de, mamma kiyólla no hár, yián gura fuain toi dura hol no. Zettó fuainde no hár, ebela mattú fet furer. Ma zerfuain de hoódde, "Ma, fere kulu Allah foredde, ma, wallah billah beci búk lagge de, asé na bát hái felo." Lastottú maye ari no fari fuaindóre hoódde, "Fut, hon akkole bát háiyum? Tor baf uggúa bura manúic beinna. Eddola horra bát háiyere, bazarot giyé buli tor baf aijjó nuaiyé, añí hon akkole bát háiyum?" Hoitó né? Hé? Aijja añárar bibi óle añárar félai bát hár né náki deci dódi félai? Hé? Zerfuain hoódde, "Ma, baba, Allah no rabi. Kitaba, sondu furar ba sondu fura hoçé goille hon óibo? Hái fela ózi." Thík né? Háiyere deci dódi fela de kiyá hoó sai ze? Kiyá hoó sai? De awwal fuzuli kardaye, afzuli ajhuli kardaye. Akkari samma buri felaiyos. Órottú zoutuk loi biya goijjos. Tor bouwe zalar de, aijja tore fela bát hái felar de. فلا تلوموا. Ar Ar zonore galali no goijjó, "Wa lumu anfusakum." Tor nofsore tui gor galali. Thík na? Tolla, óre tuáñgor gorí no fare, zoutuke tuáñgor gorí no fare, hone fare de? Lillah, fillah, ehlasor sáñte Allar nobir sunnot duniya zinda goríbolla biya goijjí de óile, dindar nekkar maiyafua sai biya goijjí de óile, Allaye saile ene kamaye borkot di tuáñgor banai fare né? Illa óiye de beci asé né? Na? Ebbe tuáñgor no óilam, maiyafua zodi dindar ó, maiyafua dindar óile, nekkar óile, héilla nekkar bibiye nizor suamir jonnot nizai fare né no fare? Fare. Etolla, a bái, waz beci deri ói giyói, onorattu afuan, mazorot, onorattu maf sai añí. E bolokon no aidde beci deri ór hísabe. Onora beci báiyain aiccó, beci kúci laiggé. Yíanolla bóli ekká deri gorí waz koi, waz kono yíayo 10 borator ek borat do hoi de no añí. Ekká zaile aró beci deri asé, añí foijjí de hádis Kuran ín táa giyói. Allah toufik dile, yían tulóte ar din cúru goijjóm, eddúrot añí céc gorí, 11ta barai giyé goi de tolla, añí ze hotá gín onoráre hoiyí, lillah fillah ehlas sáte hoiyí de óile, onorá bekkún amol goríbolla toiyar no ze? Allah more onorá bekkúnore amol goríbolla toufik ata formok. Añí ze